Fuar Haber fuarın nabzını tutmaya devam ediyor. Şu an sizlere Tarım ve Hayvancılık 2019 İzmir Fuarı'ndan sesleniyoruz efendim. Fuara tüm hızıyla ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu anlamda da standımıza konuk olduk. Ortaklar Grup neler yapıyor? Şimdi bunları dinleyeceğiz. Merhabalar öncelikle. Merhaba, ben Olcay Deniz. Ortaklar Grup firmasının genel müdürüyüm. Çok teşekkür ederiz bizlere zaman ayırdığınız için öncelikle. Ortaklar Grup adı altında neler yapılıyor? Ne zamandan beri faaliyettesiniz? Biraz firma bilgilerinizi alalım. Ortaklar Grup 2006 yılında kurulan bir firma. O günden bugüne yurt içinden ve yurt dışından hayvan temininde, hayvan satışında müşterilerimize hizmet ediyoruz biz. Hangi bölgelere çalışıyorsunuz? Nerelere çalışıyorsunuz? Şimdi Türkiye'nin her bölgesinde biz çalışabiliyoruz. Yurt dışından veya yurt içinden müşteriler, firmalar bizden hayvan tedariği istediği zaman biz bu konuda herkese hizmet verebiliyoruz. Büyükbaş ve küçükbaş. Büyükbaş ve küçükbaş doğrudur efendim. Nerelerden geliyor peki bu hayvanlar? Avrupa'nın Türkiye'ye açık tüm ülkelerinden ilave olarak Güney Amerika bölgesinden biz büyükbaş genelde Romanya, Macaristan ve Bulgaristan'da küçükbaş temini olarak çalışabiliyoruz. Çok güzel. Peki firma Ortaklar Grup adı altında başka neler yapıyorsunuz? Faaliyetleriniz neler? Bunları da biraz öğrenebilir miyiz? Biz Ortaklar Grup bünyesi altında kendimiz tarımla uğraşıyoruz. İlave olarak yurt dışından getirdiğimiz gebe düve, küçükbaş, koyun, büyükbaş, bezi danası Türkiye'ye getirip bunları müşterilerimize satabiliyoruz. Büyüme yolundaki hedefleriniz nelerdir Ortaklar Grup olarak? Biz ülke hayvancılığına, ülke tarımına katkı sağlayabilmek için elimizden gelen tüm gayretle firmamızın bünyesinde çalışan iki ziraat mühendisi, bir veteriner hekimle hedeflerimize ulaşmak için çalışıyoruz. Uzman bir kadroyla. Evet, doğru. Doğru. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgileriniz için. Başarı yolundaki hedeflerinizin de devamını diliyoruz. Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun, çok mersi. Bizler teşekkür ederiz. Fuarın nabzına Ortaklar Grup'ta tuttuk diyoruz efendim. Sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın efendim.